塩とか。バジル。ザカーにしてるね、君。Kam se kouknu, kousek tebe mám. Pěnu sluní jablečnou, vyvanulý sprej. Telefon, co zpustřihla mu šňůru. Knížku krásně zbytečnou. Píše se v ní, jak se lítá vzhůru, lítá vzhůru, ve dvou vzhůru. Odešla jsi mi před úsvitem, mám strach bloudit vlastním bytem sám. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Jasná zpráva.
nejasná zpráva rub, co nemá víc. Oh. Poprosila minútu ticha za Madridské obete. Nebohú triednu knihu, ktorá sa dožila 4 roky. Zdochla. Zdochla. Že ho takto upálime. Chvála Bohu. Takou krásnou brezou, nedaleko našej milej školy. Mal by zábe na brezu, čo robíš? Poprosím teraz rodinného príslušníka. 4. AP, kde je 23 súrodencov, aby teda predniesol jeden z tých súrodencov. Takže, milá naša tretia kniha, budeš nám veľmi chýbať, aj keď sme s tebou mali občas ťažké chvíle. Je tam mnoho našich známok, ktoré neboli v celku dobré, ale žiaľ Bohu, už je to za nami. Tešíme sa na ďalšie úspechy. A teba zakopeme, aby si nám pekne spinkala.